Merhaba arkadaşlar, ben LPS miniş dünyasından bir bugün sizlere arkadaşım Elif'le yani arkadaşım Elif'le bir video çekeceğiz. Evet, bir orman videosu çekeceğiz. Videonun adı Ormanda Kaybolduk. Burada kardeşim de bizi izleyecek ve çok heyecanlıyım. O çınar, yani kardeşim başımızdan hiç ayrılmadı. Her neyse, burada akşam olduğu için flash'te çekiyorum. Biraz kötü görünebilir. Her neyse, ses mutlaka çıkacak ve şu an duyuyorsunuzdur çünkü dışarıda çektiğimiz için. Her neyse, başlayalım. İyi seyirler. Hava ne güzel değil mi? Evet, gerçekten öyle. Anne. Anne. Lexi ile beraber ormana gezi yapmaya çıkabilir miyiz? Evet anne, Alexandra ile hiç gezi yapmadık, lütfen. Bence bir sakıncası yok ama çok geç kalmayın. Yoksa 2 hafta ceza alırsınız dışarıya çıkmama amaçlı. Evet, hadi hava kararmadan dönün o zaman, tamam mı? Tamam Bence de. anne. Yoksa ceza alacağınızı biliyorsunuz. Tamam, gel Alexandra, gidelim. Ben bu yolu hatırlamıyorum. Of, olamaz. Ben bu yolu hatırlamıyorum ya. Sen hatırlıyor musun? Hayır. Of, ne yapacağız şimdi? Ne Of ya, of, şimdi bir tane peri miniş olacaktı. Çocuklar. Peri! Bizi anneme götürür müsünüz Peri abla, lütfen. Lütfen. Çocuklar, ne olduğunu bir baştan anlatır mısınız? Annemize orman gezisi yapacağımızı söyledik. Geç kalmayın dedi ve havaya bak. Havaya bakalım. Bakalım. Tamam çocuklar, gözünüzü kapatın. Etrafınızda bir kere döndükten sonra da 3'e kadar sayın bakalım. Bunu sırayla yapın. İlk önce sen yap bakalım, adı neydi? Benim mi? Benim adım Alexandra. Benim adım da, adımı unuttum le. Heyecanlandır. Oha, adımı unuttum. Vallahi adımı unuttum. Ne Alex oğlum? Alex erkek ismi. Lex miydi? Lexi'ydi. Evet, Lexi, adımı buldum, yaşasın. Benim adım da Lili, çocuklar, tanıştığıma memnun oldum. Evet, hadi bakalım yapın dediğime. Esra, gözünü kapat şimdi. Kapattım. Dön bir kere etrafında. Ve 3'e kadar say. 1 2 Evet. 3 Gözümü kapattım, döndüm. 1 2 3. Hadi gidelim. Çocuklar. Anne, çok özür dileriz. Yani boşuna mı bağırdım Semin? Sanırım önündeydik ve görmedin bizi. Anne, bir şey diyeceğim. 2 haftalık ceza verecek misiniz? Hadi, bu sefer de paçayı kurtardınız. Size acıdım, bu yüzden vermeyeceğim. Peki Yes. ben anne. Bilmiyorum. Hadi acıdım hadi. Cezalıyım. Ama Kız. eğer bir daha böyle bir şey olursa seni 8 haftalık ceza veririm. Kız, gene bağlıyız. Bir daha olmayacak çünkü. 2 gün sonra görürüz. Aynen, aslında o da var. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşım teşekkür ederim. Burada kardeşim arkadaşım üzerine tırmandığı için. Her neyse. Abone olmayı ve likelamayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.